Choki hola PWD IBA hem puthot ka salok thu jia phan ka choning ri. Char team sampri pathar porisalona committee atung ka chingri pen ale kiduang the ka chipaklang. Nilip constituency ke Parlo Tarapong BJP local committee atung pen longlipota ke ronpong. Kardom penikar reframe tuma birta long pen nele sami raniti mungpi lapen nona juik tha birtang ton pen Nilip development block asa hemadung choki hola PWD subdivision PWD IB ahem puthot Karbiang no autonomous council pen kasalok thujia phan Nilip ara datum store karaphan kachuningri kedotang ahem mate hemban pusitame selam thuprilote mesentity Ate labangso PWD choki hola IB ahem mesena hotke inglong hawar pen ke bang atung hem cheli un ededa hotke labangso ahem alongsi boha koktitilo Aprang ASDC Sorkar hotke labangso ahem pangthirjir lapen ka boha atum ta penang ando Sitame non ke Sorkar atum ka salok ledera jok non ke chainong aroi biaroi asonsi mandetla Non amat labangso PWD IB Ingram Suajoine kapalang meji aphan nili PWD chokela IB along saipu Mohon Hanse ametang akia dapen bang troksi atuma phan sai paklemsi pangthir pono Lase Prabjen pen Karbiang nong autonomous council atum labangso IB kasalok serak japan katoning report pado Posi ihona korte mohon Hanse alangli longlin hokde ji habit duna dukok posi pangkai be nai pulo ni tum phan hajira na ni lo ni tum hopta hin ba ju dulu ni tum da hajira lo tum da anang ni loksi am tha tangka pen sini tum kam klem bang ko an tum kam klem pini bang proksi du ani si kon hajira lo na tum klem harira poke nang lemian je thani ma ni men ti kan ni men mai tero so sini tum mathalo lati mohon Hanse alangli mithang pen ni tum aphanang tingkhat lo alangli ni tum mithang humpurti lo langso blog long IB ini tum mithang pen yong si dak kidu kisang adim pangthai thil bitang le bang ka prek a khai tum ge nang pangthai bi pelo la so ga matha pen se alangli suri kep in koya poisa khorosi la hai thing pi pin tem ta alangli pilo la pen la kangram chai sitami alangli la hai papan lo la silitum non kedobo asiam tu diram rong hang sitami la hai bang ke litum blok ni li bakso IB sitami nang thek long nai la pen la hai Karbiang long kunana si kaching thura sayong si lem nai pute la hai ta lang litum kamatha ko nai akinang sodo forensing bi punon alang litum sitami non alang klem rap pelo prang ke alang tum pen sitami Karbiang long aphana lang tum bangso atok anu ikitang tian apkam sitami la hai ahem sitami lang tum kunana si Karbiang long humpurti ke duma la hai nang lang ide nasi non prabjin pen la nitum la dak ni blog along lang so ai di kimi sitami nang sengson pinangko ba repairing sitami nang pen pinangko lakin nitum nili ko jungjung inut bahini ko khali nili parata tum akar iya bang kala dak sidunai ladak isi kesik sakdo koklo Nili dak 1997 si nang transfer chukela subdivision long ladak pen afrang ke PWD bangmi oho prang ai em tum na dak lok si wang lo harleng the tum na dak si wang lo sita la pinangana ningkan dolo repairing ka vi pena jok ge building anda henu lo non ge repairing ke dorkar lo ge non masterol da prang ge bang thongkep do non ge ajaha ka tum ge retire lo ajaha ka tum ke thi do lo amasi non ge doge bang phowel lo ange campus anda ingram lo sigo kadu ko beni tum akut ben ke staff hoi tangka cirung pol si building anda habitan tak pan lo tanda lang so kompan longli kona dang the lo la da lada PWD nona long le doge ciri ingkoi do kopya posen de la PWD ya pan IB dak nang ikim ke da salong prek bang hem thekub long kikim nam long pathak nang li pachini la bange nili tum tha
department busta chini ren de lo kosom ben dong ada kim dam delo ne sta along li ke da ga du sikim ji kon sikim ji ma PWD building an ge dak sikim nahi bolota kopia thesi hada kim dam rong mala banga nil ta chi ren de lo Nilipen Peter Teron report Cut News. Nijang Karbiang long alo lakha sirkep amreng constituency alo charchim arong along ningkan nirkep aprang bang inkoraisi abang patum sampri pathar porisalona committee thi hekben SPPS pu sengponlo bangso SPPS pining an arta ningkan narkep pleng tanglo kidam tang ningkan narkep Sarkar pen thangnat akirap long lipin pensita alang nitum ning isi angri isi kido theka jok ke claim kidam amo pinang anakimi lapen ali chipalong polo bangso sampri PPS claim bang engkora isi atum non ki hemtun isi asongsi ning isi pen claim dam rapet long bangso sampri PPS atum ningkan isi ke claim kidam pen ali chipalong si inglong ahin kijuna lang awar sai kisung pen chipajok jia phanpura arwe kijang ahot alang kidudun jia phan sentex mate lang angkro chiron po lapen bang incorasi ahe misiatum ning arong chipisi chorap esan chorap prilong bang swaja megalong Cut News Deputy CEO Biren Singh Inghi lapen perangke sonjoy kilingatum chetong dun nang kong lasi arni sinang tu afi fiesta no teng sing tang bom bom dam bom cekak ke fin angri sido pelotang te nang tu si sarkar phanam dat la penali tu mang bongka awareness ka chepi pine ka do hedi la bangke dam bom pudo bom penali phanang thek dolong po aka prek ha phang langsu chirim taseng ha rong tarmi ta hola hu same nang tum long nang lang du pona phulu pai ka tum ke claim ka dam mesen kumarli itum tala pusan si claim dam dun polante nitum ro ching thuri pupo di eng la sonyo si claim dam theklo ponte nal tumam ke fur kimu lang amend po je halas so ha war ke PPS ke claim cheng la penang ri si ke do thek nai ajir ki ding nai kaching thur nai ke amuk charchim sampri PPS atum helu bang ke fur kimu long do tang te hala bang phoga thek dom ta charju ai mati lasi jongsi don faru do pen achi tim bagan si thek lo relo pulang tera sila sorong ke thek kari puji ke lasu posi anu tim sitame mena khai phai mena rong phan paching thura phan la pen me thangking pak long char ja brep thigi phan make komat long ma kopia bidi do mala bang ko che than par hello ke mena isia to warlo muni dinut bds on king pirong arnameson itu important pick seta matalola radlong ke damang se meji masih dagwang rong lasilalo hajat ahin kapacun ji pusitame hajat aksai pacuni pusame inudwe ke claim ke dam bangke siksa khoi uni lasi nonason committee long committee penasi dura pet thagra pet la pen ke ningisi tinisi ke claim ke dam amu ko cepat kapacit ton be se claim lupa te kicun cia sai awe yata siala timur long ta dodo mati ha hala bang sarburai nudle asumar bang pho bang ka cethan pari alam ben cethan pari bom une ongsi aphir ke kai bong se pang lok toy korte bang pho ban kai bong pe ban lo kicing si kai bong pang lok lok pet hini pang lok pet charchim sampri PPS pu giseng pining pening kan narkep lo lasong bong busame sarkar pen busame na hajat ason pada skim mahin penang pipe busame itum la bangkoi koresi piningan do lasong bong busame itu mangge la methang ka chuklem ka chu dam pen methang chu biti pen si piniani busame klem bong la son se pining abangke itum lang ka pang pen la so angkru ka chiron la thang ka chuklem pen la helo ini isi mate ining karong sarkar phan ka chiki prote longima longle ma hala sor ining ki thebang nangne etum me thang along le do me thang phelang do chuklem pen se me thang answer se etum kang thur poni rong me thang hem iri pen chenglok ke prang ke wang lang ta la etum pen nang pe theklok ke japon thunang ki japon nang po nang pe theklong pen se answer se etum
imina keng kambang kaca japon bang si bisi bangke kang tang bange do ponang po imi thang penyon si jakong dolo pulo tangte sarkar long mangta sarkar penang kerab lo pulo tangte pine dorde chat pichulo along bange par imina keng kampensi sarkar long penta pucerap ciri pensi labang so jir mate nilitum bange karbi pen pudam ba jir tumlo lasi la bangala pen puda samise al english pen pudam lo pote group pusi pupo lasi labang so long group isi nikan isek pen nilitum bangso amai ki bipon piniar ni helo la nilitum bangso amai ki bipon olong bang nilitum kacho phapon atum pustami alang litum wanglo wang pen nilitum han jumisen alam nilitum hanang khan pono la pen rong ki klem ke dam la an suse ka paching thuri phan alang litum pustami nilitum phan nang khan pono la pen rong lo long pon mai isumara tum phan kosom pen silu ka kachar li poneng ma koson si government school pa duneng koson si private school ki bi duneng ma pula hai hui alam pusami ilitum kacho phatum aluhia tum pusami nilitum han piniarni la sampri pps mate podha porisona sumiti la bangso amai mate meeting ke phapona long alang litum nang chi tongdum ta nilitum han jumisen penang ke than pon thek po alang litum phan choro pono la Nilip MAC constituency kapalo tarapong araraphan BJP local committee atum pen pater piponsi don pharo hini ahem tuna tuma phan long lipota keron pana birta pherangke rangsina bepen kat news along birta nangpale labang so along lipota akijoy pen keron pana puthak hadak ahawar atara atum pen MAC pobito rong pia phan katero alamthe pazirpon tarapong ahawar inglong arara tuma phan ajak dingklui pen rong chukem pen dobomlo lapen non an ningkan troksikep arta pleng tanglo non katari bo mastorkar mate MAC pobito rong pike ke boydat ada ratuma phan mathasi long lipota silang pisi pinike rat arideng along palidam media pen ngasi tom dona korti tamanas tamek frangsi kadom pilo asi pini dak nilitum tarapung along lapasana program mate nilitum lapota kerona sai nilitum kedeng Penawar ji keding pen nilitum tarapung arada kimang nilitum ke dopir lo kimang ke bons tame nilitum kenang so nai lo la pota sitame dasila bangso pota bang ke pini la non ki dobom la bangso BJP government mate ilitum kaching hon MAC ilitum sar ubitro rongpi alangli la bangso nang kabor idun penajok pini la bangso pota kilong la ke nilitum tarapung arat aprangsi alang li phana kiro pipar piglo an par sidame nilitum kenang sot tarapung arat phana kenang sot nilitum do piglang lasi labang so bangke non stame bang council ke charia tum stame bang part ame non nilitum sar pubitro stame alang litum bor ilo labang so nilitum towar an par sidame sikichilang ahem lakadu kabe sidame office bangke non process bomlo lasila tame prabjin pen nilitum chun po posi niltum ning thelo lapen alang litum phans tame council ki chari tum phans tame niltum chuning rilo tara pungarat hoi pe niltum chuning rilo nasilabang so niltum kenang so nai towar an parda me sig chilang ahem an parda niltum kijunala me la kaddo ka niltum kenang so aposi la kaddo ka niltum kenang so dharmu prabjin pen nge pachun piji aphan nilitum tara pungarat pen chuning rilo kahela so aputa niltum keron pon ke kaddo ka upper lower pen don pharoi sira don troxi kebra troxi aputa niltum chiron longlo angke labang so kilong le tumhan ke kilong ya kuson lawat side dulang ma labang so nalitum media hin pen arjulo churul parpiglo nasila kaddo gawe tarapung arada fansitame nilitum mate nili hoi pen stame alang litum fantame chichaklo lasi labang so kilong lelang non pinang arada tum kilong ledulang lasi alang litum fansitame non process bomlo lasi alang litum sitame lakaddo gawe nilitum pota bangke laki long labji lasi nilihin pen stame chichaklo angke labang so long labji pulo election pe apang tong loi ma phisi loi labang so labang so abangke laki election apang ke un ilo atipima code of conduct ke pena diglo lasi election phisi tame labangke nilitum longwek BJP government do ave sitame pota bangke la bangke nilitum sitame untik claim bom po council nilitum na sidan po air office sitame nilitum sidan po asi la bangke nilitum ki palong pilap je panke nilitum hin pen bot mi tumedik sitame sarpen 5 kilo lasi alangli la non nilitum tarapung phan
nilitum si nilitum cingki cingwai lo sarmen cingki cingwai lo nasi alang li prabjin bela non election of frank nilitum man la non bare khai isek kedam tu war pan alang li elenti nang pi pulo nasi lapan si nilitum non move on labang ke chun po sining thelo Oke, lenti nanti ke election of France nanti. election of frank nasi la non la pm mudi a meeting dat pen lote la submission man ke alang li na chi chakateng ben pulo ke no pi phet po si alang li na chi chakam International Labor Day surihini ra ingkora hini pen pacheton dun si hamrena long BJYM Socheng Mandal Committee pen aru nipa isianing we the spring night pu lun kanamalen kapatapona birta pirangke hundor kropen birta nang pali Ajo por pai troxia por MLA Rup Singh Terong pen Jaimek ingpu pongsi pangcheng pong Jaimek along Socheng constituency pen non hejong than bang anghoi kelong dun bang ingkora po abang kubang piatuma phan karjo padupon La sopi break jam lun se po lun se piatum pen lun ki lun la pen break jam akilun ki kan paklang po Lotuna jua long nong nam ka thang klong ni tu timong pi sonjit rong hang lovely kropi pendang lok lun se po lun se piatum chetong dun si alir acham pidun Anparta optical inertia celestial sphere distilled water hey heya benatum akilun ke kampen hamlen araraphat aning parukpo Ake hai Rup Singh Terong amale asi 20 number thalanso alali phan hong Non malam so poraphan bir tamu ington iksena আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihina mo pit puthot birta long wangthulo Stokarbi jutang jubating thurasong mate thi hek pen SKJJCA atom pen patre piponsi nich parokwa kalitang neteram ronghang aklamalong ingdeng ingkora troksi Stokarbi domahi ningka nisek arongaje ninia pharman kapaman pona birta pherangke Rajiv Bepen kat news along birta nang pale Kidamtang jangmipo niphai thongkep arni pen pangcheng pongsi kalitang neteram ronghang memorial aklam Don Rihini artist camp lapen dining hall pen chenglok ing pubongsi asona sona Jaimek chipate paduponlo Puthot aru niphai isiani ada porphai narkep apor pen SKJJCA amepu Dhir Singh rong chihon pen lama ing turpon lapen halapu sar kidung rong asar Basudev rong chihon pen si pangcheng ponlo Apitu culture possession mate armu chejeng pongsi ase ang tongchibi ponda dapi domahi kachipate mate kalitang lokendhar teron culture program sangpi kuntila ronghang pipensi ing puponlo Lasong si lun kanamalena long lun sepi bari ronghang pichetong lun si lun parjupon Bangso ronga jeyalong MLA Bida Singh Ingling chetong don
news korting itu news start loti news lapen ang tontoan news korti nakamatan joro itu ahok lu pini 27 ang ding right koiran siang ding to mahi arong aje kasu to mahi arong aje ke 1951 tan itu talon pon setami 1972 ban si regularly bukan dong seta itum pila petangka maha kadoria joining kasi dito regularly ponong ka kasi non kuning 27 ang ding ali claim to kasi dumrali karbi ba koy karbi tum itu anata dak karbi long itu tuman kasi apang banta ke kan bom talon bom ang ultimo ikan maha kan paklan ko cepate poto kasi alang litum lahelong si jutang jubat lambet lampi kita pangjo pon pancang ko anten pirke do balonta asansi paklan ko si paklan lantul las nang tu kuang pon untuk bekat dan kacau. Misal ni usia jumlah kenaan karbi yang aral kumke kini medukai domahi itu yang bilang domahi lote do mo ahi la somkom api na grup le dolang mo apang ahi abi pon mana jutang jubat ahi sumpo do mo ahi apang amo apang ahi le jutang jubat abi pun ai reti lihat hai tali kita mo le domahi le nonta apang pe itu pisar akai pe nonta itu kalau so jutang jubat nonta do bom lang lasona akhisi laso apang pe itu pisar akai pe nonta itu kalau so jutang jubat nonta do bom lang lasona akhisi laso do mahi po akhiro ahapet podang note lake itu cotiki jodam mote bihu puson ngak ko heli la khomya le bihu so ahut kacau tiap kang katalon festival asono la taisi kacau festival lo kasi cotiki dat penap kang cotiki ke apang la cotiki dat asu huta itu ke lo ani ngarong citi armampan an gipi abson situ ekdam lo kasi lagu do mahi podang mote apang pen talon bom pura kata konstitusi kita kok kami apa pedang dalam ente dak ini ketika cepat mana terkini pentingnya Quran long Quran rong kini gitu dak pedang lote lo nak istang rong proxy lo aslote pedang elote men si itu lah support binang kok lo akhirnya la corona pena jo ini covid pandemic pena jo ini la nengkan ini ke thom itu mesti lah festival di ponlong le West Karbi Anglong Amreng constituency angkang Khirmi lapen somatan an kita matawar kaselang ponjapan MLA Rup Singh Teron Ardeng pen long e sompon tanglong akinang sot nonapura hot kating thur henlo oratatum akar inailong isialam Karbi Anglong Autonomous Council kacariatum lapen Karbi Anglong aratatum kachini nangji Khirmi lapen somatan arongke Meghalaya lapen Karbi Anglong aduya hoy kijutsi adimlo hada kidoara datum adu ya hoy alam ki kai kita judun e lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ko amsi kaching tur ke klempon nangjima klempon pedetiti labang swatwar kaselang ponji pura MLA Rup Singh Teron Ardeng pen long e sompon pen radatum aning karong jethan uni labang so long e ki sompon along kachetong dun Amreng constituency MEC Rina Terampi Amreng constituency VDC chairman Lucas Melik lapen kaprek BJP songja poatum chetong dun Kheroni pen Edward Tiso report Kat News Pinia Birta Bangke lapangsi Kangton Iklong